На початку стретнуца предсидатель Привредней комори Войводини Бошко Вучуревич уручел покраїнскому секретарови за привреду и туризем Ненадови Иванишевичови звит привредного рушаня у Автономней покраїни Войводини за 2020. рок, у котрим потолковани шицки привредни рушаня у предходних штирох рокох. Вон поровнал податки зоз 2020. з податками з 2019. року и гварел же маме рост индустрийней продукциї за 3%, а податки з януара того року указую же рост у одношеню на януар 2020. року 2,2%. Циль таких конкурсох то унапредзованє привреди и додзельованє покраїнских стимулацийох привреднїком. Jedan od najvažnijih uslova za učešće Єдно з найважнєйших условийох за участвованє на наших конкурсох тото же ше од 1. марца, кед конкурси розписани, у наступних шейсцох мешацох нє шме зменшац число занятих за вецей як 10%, кед же сце хаснователь наших средствох. Кед утвердзиме же дахто тото правило потупел, будзе мушиц врациц средства. Кажди динар котри укладаме до привреди, односно до туризма Автономней покраїни Войводини, муши мац за циль векше число занятих або доприношенє очуваню роботних местох. Тому служа тоти конкурси. Иванишевич наглашел же вредносц новорозписаних конкурсох 270 милиони динари и наявел же концом априла будзе розписани и конкурс з обласци обезпечованя роботи у вредносци коло 42 милиони динари.